Իմաստութիւնը ի՞նչ կ'ըսէ, ամէնքս գիտենք, չգիտցող կա՞յ, մարդուն պէտք չէ արտաքինին նայիլ։ Կարեւորը ներսն է մարդուն, այդպէս չէ՞։ Բայց այդպէս կը վարուի՞նք։ Չենք վարուիր։ Արտաքինով կ'որոշենք։ Արտաքինը շատ կարեւոր է մեզի համար։ Անոր համար ամուսնութիւնները այսպէս շուտ կ'աւարտին։ Որովհետեւ երբ որ մարդիկ ամուսին պիտի ընտրեն, զոյգ պիտի ընտրեն, ալ աւելի արտաքինին կը նային, ներսին չեն նայիր, կամ այդ ներսը տեսնելու իմաստութիւնը չունին։ Կեանքին մէջ ամենէն կարեւորը այս է, իմաստութիւնն է։ Հետեւաբար, սիրելիներ, Յիսուսի իմաստութիւնը պէտք է ուզենք, որպէսզի այդ Յիսուսի իմաստութիւնը մեր աչքերը բանան եւ մենք այս տիեզերքին մէջ ամէն տեղ Աստուած տեսնենք։